yawg Vam Thoj tua phim nyuj vais. Dab neeg tsam ua tsham tsuag txaus txaus rhiab thiab txaus txaus ntshai. Lub neej puag thaum ub yav ntuj puag thaum ub tsis hnov luag muab piav cia, es kuv muab piav tseg xwb. Nyob zoo thiab tsoom niam tsoom txiv mus rau tsoom kwv tsoom tij tsoom me phooj ywg sawv daws, kuv zoo siab uas nej los koom nrog rau kuv. Nyob rau hnub no kuv yuav los piav txog ib zaj hais tias dab phim nyuj vais. Kuv kuj kheev hnov ntau tug cov kwv tij lawv piav txog dab phim nyuj vais thiab, tab sis lawv tsuas piav tias dab phim nyuj vais tshwm sim li ub li no rau ub rau no, qhov coob tshaj plaws ces no lawv piav tshwm sim rau sab Nplog teb ntawd. Hnub no kuv yuav los piav zaj no nws kuj tshwm sim nyob rau peb sab Nyab Laj teb uas yog qaum teb ntawd. Kwv yees li xyoo 1954 ntawd, nyob rau peb sab Nyab Laj teb uas yog qaum teb, lub caij lub nyoog ntawd nyob rau peb sab Nyab Laj teb ces kuj tsis muaj kev tsov kev rog hnyav kawg nkaus li na. Ces nyob rau yav qaum teb ntawd kuj muaj ib lub nyuag me nyuam zos, lub zos no no ces kev tsov kev rog los kuj tuaj tsis tshua txog thiab. Tuaj mas kuj txog thiab tab sis mas tuaj sib nrhom sib nrheev ib lub xyoo ob lub xyoo peb plaub lub xyoo twg tuaj txog ib zaug xwb. Lub nyuag me nyuam zos no no ces lub npe lawv hu tias zos Kub Toob no. Ces nyob rau lub caij lub nyoog ntawd txawm muaj ib tug Nyab Laj nyob rau nram nroog Has Nuam, nws khiav tuaj mus nkaum kev tsov kev rog nyob rau ntawm lub zos Kub Toob no na. Ces nws kuj tuaj mus ntaus tau phooj ywg rau ntawm yawg Vam Thoj lawv cuab kwv tij. Tus Nyab Laj no thiab yawg Vam Thoj lawv cuab kwv tij ntawd lawv kuj ua phooj ua ywg noj sib hlub haus sib ce na. Ces twb los muaj ib xyoos, xyoo ntawd twb nce mus rau xyoo 1955 ntawd. Ces twb txog lub caij uas yuav txog peb caug ntawd, nplej los siav daj vog, cov tib neeg sau sau nplej los kuj sau lawm thiab. Ces nyob muaj ib hnub tus Nyab Laj no txawm tuaj hais rau yawg Vam Thoj hais tias, Ua ib phooj ywg, yog tias koj khoom thiab no ces koj nrog kuv wb mus yos hav zoov hav tsuag mus tua tsiaj nruab nrag los rau poj niam me nyuam no ua tsiab los pob. Yawg Vam Thoj kuj teb hais tias, Kuv los kuj tshuav nplej tshuav pob kws sau tsis tau tag thiab. Yog tias yuav mus no ces tos kuv sau pob kws li ob peb hnub tsuag tsuag tag nrho wb mam li mus. Ces tus Nyab Laj ntawd nws kuj tias, Aw, li ntawd ces li ntawd, es koj sau tsuag tsuag koj tej khoom ntawm koj tag no ces hnub twg yuav mus no ces koj tuaj hais kuv na. Ces tus Nyab Laj ntawd nws txawm rov qab los mus tsev lawm. Nyob rau ob peb hnub ntawd ces yawg Vam Thoj nws kuj rau rau siab mus sau nws tej ub tej no, sau tej pob kws mus rau nplej lauj, rau rau siab ua, thaj tsam li tsib rau hnub ntawd kuj tag nrho lawm thiab. Ces Vam Thoj nws kuj txawm mus yaum tau nws tus kwv uas yog kwv Vam Ntxawg thiab ib tug phooj ywg uas yog yawg Vam Theeb, lawv peb leeg. Ces nyob rau hnub ntawd yawg Vam Thoj txawm khiav khiav tuaj mus rau pem tus Nyab Laj no lub tsev. Ces Vam Thoj txawm tias, Phooj ywg, hnub ntawd koj hais li rau kuv es koj puas nrog peb mus yos hav zoov hav tsuag mas? Ces tus Nyab Laj txawm hais tias, Au, mus los kuj mus xwb. No ces hnub ntawd lawv txawm npaj ib hnub, npaj tuav tshuaj phom lauj, npaj tuav txhuv lauj, npaj ub npaj no, npaj roj npaj ntsev, lawv yuav tuaj mus yos hav zoov. Ces thaum uas lawv twb npaj tiav, npaj tshuaj phom lauj, npaj mov noj, npaj me roj me ntsev twb npaj txhua lawm ces lawv txawm tuaj mus na. Lawv tuaj mus ces tus Nyab Laj no txawm hais tias, Es zaum no peb mus yos no yog peb mus yos rau qhov twg? Ces Vam Thoj txawm tias, Ib ncig no los nws kuj tsiaj nruab nrag los kuj tsis tshua muaj lawm thiab. Ces peb yuav mus yos kom deb na, peb yuav mus puag nram lub roob zoov dub hu ua roob Kub Twm no na. Lub roob zoov ntawd mas tsis paub hais lus. Ob peb xyoos tas los peb cov kwv tij mus yos rau nraum ko mas nraj yim qaib qua npua teb mos lwj kauv sai mas tsis paub hais li na, nplawg ntia cuag li yug xwb ntag na. Tab sis nraud mas deb na, yog peb mus mas peb yuav mus thaj tsam li ib tav su thiab ib hnub kev no. Ces nyob rau hnub ntawd lawv txawm mus tau ib hnub, lawv txawm mus pw rau ib qhov chaw. Tag kis ntawd ces lawv txawm pib zoj zeeg mus ib tav su thiab, ces lawv txawm mus txog chaw na, ces txawm mus txog plaws rau nram qhov yawg Vam Thoj hais. Txog rau roob zoov dub roob Kub Twm ntawd mas tsis paub hais li lauj. Nas noog mas quaj qi qi qos qos, me nraj yim qaib qua mus ya plig plig plawg plawg na, liab cuam mas khiav npoj ntws thiab tsis paub ntshai neeg li. Tej tug pom yus mas tseem khawb khawb plab tseem muaj npuaj pob tw rau yus thiab. Ho hais los txog me kauv me npua teb neev mas loj laig tsis paub hais li ntag, cuag nkaus li tsiaj yug rau tom tsev xwb no. Ces Vam Thoj nws kuj yog ib tug neeg laus, nws kuj paub cai, ces nws kuj hais rau lawv hais tias, Cov hluas na, peb tuaj yos deb deb li no mas txwv tsis pub hlawv nas hlawv noog, tsis pub luag taws kig kig kaug kaug, tsis pub ua mov thaum lub caij ntuj tsis tau tsaus ntawd. Lub caij ntuj tsis tau tsaus ntawd no ces lawv hais rau lub caij uas thaum uas hnub hnub liab pliv puag tim npoo roob na, thaum ntawd ces lawv tias lub caij ntawd ces lub caij ntuj sib faib sia no na. Ces Vam Thoj txawm hais li ntawd rau lawv, lawv txawm aw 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 tas. Nyob rau hnub ntawd lawv mus txog ces kuj sab sab tas zog li. Ces lawv kuj mus npaj nyuag tsev pheeb suab los mus npaj chaw ua mov noj thiab mus npaj seb yuav pw tus kaum dej kaum hav twg. Ces lawv txawm mus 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 ib pliag rau puag pem ub ces kuj muaj ib nyuag lub kaum hav, hav tsawb liab na. Ntag yawg no rau puag pem lawm txawm muaj ib tug me nyuam dej ntws plij plij plauj plauj, kuj ntws tsis loj thiab no los mas, ces kuj ntws txaus nkaus lub tib neeg haus lossis nws kuj ntws luaj rawg ntawd, luaj li qhov tib neeg tso tso zis ntawd na yom, ces nws kuj ntws li ntawd. Ces yawg Vam Thoj kuj txawm hais tias, peb tuaj los kuj deb thiab kuj sab lawm, ntawm no kuj muaj dej thiab kuj muaj nplooj tsawb zoo ua tsev pheeb suab ces peb sov rau qhov no lauj. No ces cov hluas ntawd mus rau yawg Vam Thoj tus kwv ntawd na yom, lawv txawm mus npaj zoj zeeg ua tsev pheeb suab nyob rau qhov ntawd. Lawv txawm mus txiav tsawb kig kig kaug kaug plig plig plog plog los ua tib pliag li 1 xuab moos tawm 2 xuab moos ntawd xwb. Ces lawv kuj tau ib lub nyuag me nyuam tsev pheeb suab kuj tsis loj loj kuj tsis me me thiab kuj haum nkaus li lawv plaub leeg ntawd pw hauv. Ces thaum twb yuav tsaus ntuj ntawd lawm ces yawg Vam Thoj kuj tias, ob cov hluas, yog nej xav mus tua nas tua noog no ces nej mus taug cov hav tsawb liab no lawm pem no, lossis nce roob lawm saud. Thaum ub mas peb tuaj mas mus rau pem hav tsawb liab pem mas kuj muaj muaj cov poov lossis cov chaw uas npog teb da da dej thiab. Nce ho no lawm saud lawm nraud ces kuj muaj nas muaj noog coob kawg nkaus li no. Ho yog li ntawd kuv no ces kuv los kuj laus lawm thiab kuv nkawm nkawm mus lawm ces kuv nyob ntawm no ua hmo tos nej xwb. No ces lawv peb leeg ntawd txawm npaj zoj zeeg ib leeg mus ib qho lawm na. Tib pliag thaj tsam li 6 moos nce mus rau 7 moos ntawd xwb, ces lawv kuj los txog. Lawv kuj tua tau me nraj me yig me qaib qus thiab me nas txheeb ib leeg li plaub tsib rab los pov pig puag poog ntawd thiab. Ces nyob rau hmo ntawd lawv txawm muab cov nraj yig qaib qus thiab cov nas ntawd tseev tsuag tsuag tag nrho. Lawv kuj txawm muab kiag li ob peb tug ntawd coj los hau tsuag tsuag thiab ua hmo noj tsuag tsuag tag nrho. Hmo ntawd lawv kuj pw ib hmo ntsiag to, kuj tsis muaj dab tsi tshwm sim los tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Ces nyob rau hnub tom qab ntawd ces Vam Thoj kuj txawm hais tias, cov hluas na, kuv mas kuv yuav taug hav no lawm puag pem kaum hav kawg pem. Ho nej no ces yog nej mus yos no ces nej mus yos rau saum roob saud lossis taug hav nqes hav no kiv rau qhov laj saum roob saud na. Mus yos hav zoov hav tsuag ces ua tib zoo saib ua tib zoo mam tua na, vim tias tib neeg yos hav zoov hav tsuag coob coob li, tsam ua yuam kev raug tib neeg na. Yawg Vam Thoj txawm hais li ntawd tag ces yawg Vam Thoj txawm kwv rab nyuag phom thiab hauv lub yeeb ncho pub pauj pub pauj, nws txawm taug hav nce toj rau pem lawm. Ces lawv cov hluas ntawd lawv kuj muaj ob leeg taug hav nqes hav rov qab rau nraud los mam kiv rov qab los saum roob saud na. Ces ib tug no ces nws kuj taug roob nce toj rau pem lawm. Ces Vam Thoj nws txawm taug hav mus rau puag pem lub hav kawg na. Ces nws txawm mus mus twb mus tag cov hav tsawb liab, nws txawm mus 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 ces mus txog plaws puag pem ib lub hav pem ces tsis paub hais li lub kav theej mas cab ntau li ntau, ntxoov los tsaus nti xwb no. Ces Vam Thoj txawm nkag tsuag tsuag mus saib saib puas muaj nas thiab tuaj saum cov ntsis kav theej no na. Ces nws txawm nkag tsuag tsuag mus txog plaws hauv cov hauv paus kav theej no ua cas txawv txawv li, ua cas muaj ib tug tsiaj dab tsi noj noj cov ntsis kav theej os, noj qub qub tshiab tshiab los kuj muaj. Ces yawg Vam Thoj kuj xav tias, ua, cas plaub tsib lub hlis tas los no cas peb tuaj twb tsis pom tej no a, twb tsis noj li no a. Ces Vam Thoj nws kuj xoom xaim tsuas tsawv tias tej zaum ntshe nws tsuas yog liab thiab cuam no xwb. Tab sis liab thiab cuam mas yeej noj tsis tau ntsis kav theej ntawd li no, vim tias ntsis kav theej ntawd mas ib iab tas zog li. Yawg Vam Thoj txawm mus tsuag tsuag rau pem tom ob peb ruam ntxiv, ua cas txawm noj tshiab tshiab thoo nkaus li os, tseem loj loj npaum aub ncaug lossis tseem nyuam qhuav noj kiag sawv tsees khiav ntawd xwb no. Ces yawg Vam Thoj txawm khaws tsuag tsuag los saib, ua, tus tsiaj dab tsi noj mus txaus li. Ces Vam Thoj yeej muaj qhov xoom xaim tsawv tias tej zaum yog ib tug tsiaj tsis nyaum lawm. Ces Vam Thoj nws kuj kav liam thiab, ces nws txawm lug kev ntawm cov kav theej ntawd mus rau sab tim cov hav tsawb liab. Ces nws txawm nce roob no rov qab rau saud lawm. Tib pliag xwb kuj kwv yees li 12 moos mus rau 1 moos ntawd, yawg Vam Thoj kuj tua tau ob peb nyuag tus nraj, ob peb tus yig thiab ob peb tus qaib qus. Ces nws kuj pom ib lub poov los yog ib lub chaw uas npau teb da da dej ntawd na. Ces nws kuj npaj tias nws yuav los es nws mam hais cov hluas tuaj mus zov no na. Ces yawg Vam Thoj los txog rau nram chaw uas nyob ntawd ces nws kuj muaj thaj tsam li 3 moos tawm ntawd lawm. Yawg Vam Thoj kuj los rauv tsuag tsuag taws thiab ua tsuag tsuag ib muaj mov cia. Ib pliag xwb thaj tsam li 4 moos yuav mus rau 5 moos ntawd, ces tus nyab laj thiab yawg Vam Thoj tus kwv lawv, lawv kuj txawm los zaj zeeg. Muaj tej tug lawv kuj tua tau thaj tsam li tsib rau tus qaib qus, plaub tsib tug nraj, xya yim cuaj tus yij na. Ces txawm coj los pov pig poog poog ntawd tau tib niag pawg. Ces yawg Vam Thoj txawm tham qhia lawv hais tias, puag ta thaum sawv ntxov ntawd, kuv taug hav tsawb mus rau puag pem muaj lub hav kav theej mas yog txawv txawv li. Muaj ib tug tsiaj dab tsi mas noj ntsis kav theej ntawd mas los npaum aub ncaug li. Ces peb ua dab tsi los peb xyuam xim no cov hluas na. Tsis txhob lam tau lam ua daug ua dig no cov hluas na. No ces thaum ntawd los cov nraj yij thiab cov qaib qus mus rau cov nas ces kuj coob kawg nkaus li. Yawg Vam Thoj kuj tsis pub los muab coj los hlawv thiab, yawg Vam Thoj txawm kom lawv rhaub dej coj los hlab na. Nyob li ntawm cov nas ces rhaub dej coj los hlab thiab muab plhov qhov tshauv xwb. Ho nyob li ntawm cov nraj thiab cov yij yog qaib qus ces lawv kuj txawm zaum khoob xwb tsis muaj dab tsi ua, ces lawv txawm muab coj los dob na. Txawm muab coj los dob, lawv kuj dob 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 ib pliag tau thaj tsam li 1 xuab moos tawm ntawd ces lawv kuj muab cov plaub laus no na yom, muab dob dob tau tib niag pawg plaub mas ntau ntau tas zaj tas zog li lauj. Ces thaum ntawd ntuj twb pib yuav tsaus na, twb muaj thaj tsam li 5 moos tawm ntawd lawm. Ces lawv tseem tab tom plhov cov nas ntawd na, tseem tab tom muab dej kub hlab hlab cov nas ntawd ces ua cas txawm tsis hnov tsw ha ntxiag os, tsw hiav ntxiag, tsw quv hnyiab ntxiag na. Ces lawv mam tig zom zeeg mus saib ces tus nyab laj ntawd twb mus khaws ib rab tsau los sis rab taws na, muab tsij kiag rau cov plaub nraj thiab plaub qaib qus ntawd mas tsis paub hais li lub pas mas ncho dub nciab ho tsw qab rog mas tsw hiav ntxiag ntag lauj. Ces thaum ntawd yawg Vam Thoj mam qw taw taw tias, Ua, phooj ywg, ua dab tsi li koj? Ces nws nyab laj ntawd txawm tias, Ua, cov niag plaub ntawd ntau es muab hlawv mus rau kom thiaj tsis swb swb tej no xwb. Yawg Vam Thoj txawm tias, Ua li koj tsis tau lawm. Tsum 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 tsum, cia li tsum kiag. Yawg Vam Thoj txawm qw nrov nrov thiab hais taw taw li ntawd na. Ces tus nyab laj ntawd nws txawm muab tus tsau ntawd thau kiag tawm ces cov plaub qaib ntawd twb kub lawm ib koog kub lawm ib nrab lawm ces tsw hiav ntxiag ho ntau plaws ntsis ntoo na. Yawg Vam Thoj txawm tias, Ua li koj tsis tau na, ua li koj mas tsis zoo kiag ntag. Yawg Vam Thoj txawm hais li ntawd na. Ces Vam Thoj tus kwv uas yog Vam Ntxawg txawm hais tias, Ab tij, yog niag plaub no xwb es hlawv xwb yeej tsis ua cas ab tij. Ces yawg Vam Thoj txawm tias, Hlawv li no ces yuav txhaum ub txhaum no lawm tsis zoo rau peb kiag na. Ces yawg Vam Ntxawg txawm hais ntxiv tias, Ab tij, yog hlawv ua no na, yuav tsis muaj tsiaj tsis nyaum muaj tsov tej ub tej no hnov tsw nws ces los ti peb thiab ces phom nyob khov kho ntawm yus tes na, tua kiag xwb, txhua tsav txhua yam yog zaub nkaus nkaus xwb os tij. Ces tus nyab laj, Yog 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 yog, tus nyab laj ntawd txawm hais li ntawd na. Ces Vam Thoj txawm tias, Ob, ces nej yuav mus hais lus tsis sab qab tsis sab hauv li, yuav mus hais lus tau tsis paub tab tsis paub cai kiag li, nej kuj yog cov neeg laus ab. Yawg Vam Thoj kuj hais li ntawd. Ces txawm sib cam sib cam peb los ntawd ces kuj tso tseg li ntawd xwb. Ces thaum uas cov plaub qaib ntawd twb kub tsw hiav ntxiag ntau plaws ntsis ntoo ntawd tau thaj tsam li 15 nas this mus rau 16 nas this ntawd, ces thaum ntawd txawm hnov cua tuaj txias zias, me xyoob me ntoo mas nrov khib khauj khauj, ces txawm hnov kiag lub suab thooj li aub quaj na, no na. Tib pliag xwb ces txawm hnov thooj nkaus li maum npua tsho txawm ua ev ev ev. Lub suab no mas nrov nkoov zim os, nkag puag tej plab tej plawv tej siab tej raum tej ntsws tag nrho. Thaum lub suab no quaj kiag mas tej me suab plas taub laub os, tej me suab kab ub kab no mas ntsiag to tag nrho, quaj tau tib leeg lub suab txias txias siab tas tas zog li no. Ces nws nyab laj ntawd tsis paub, nws txawm tias, Ub, npua teb quaj quaj tom kwj ha tod tuaj, nqa phom mus tua. Ces nws nyab laj ntawd txawm khaws nkaus phom thiab, yawg Vam Ntxawg nws los kuj tsis paub dab tsi ces nws txawm khaws nkaus phom thiab ob niag tias, Wb mus tua nqa teeb mus kab tsuag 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 ib ce khiav lawm. Ces Vam Thoj tias, Tsum na, tsum kiag na, tsum kiag txhob phom na, tus niam koj yeej tsis yog npua teb kiag li no. Vam Thoj txawm hais li ntawd. Ces tib lub sij hawm thaum ntawd kwv yees li 4 rau 5 nas this ntawd xwb ces cua txawm fiv lawm quaj vwm os, nti nti ntawg ntawg li na. Ntuj txawm pib tsaus nti os zoo nkaus li ntuj yuav los nag ntag lauj. Ces Nyab Laj txawm tias, Ub, ntuj yuav los nag os, sau tsuag tsuag, sau khaub, nag khaub tsuag, sau tsuag tsuag tej nas tej noog txhiab txhiab ntawm no coj mus tso rau hauv tsev ib pliag ntuj nag. Ces Nyab Laj ces vuag ub vuag no kis kis kaus kaus ces yawg Vam Ntxawm los kuj tsis paub dab tsi thiab, yawg Vam Theeb ces lawv suav tej me khaub hnab os, tej me taws rauv os, tej me nqaij txhiab ntawd ces plig plig plo plo mus tso kiag tag nrho rau pem lawv lub tsev pheeb suab lawm. Ces thaum ntawd thaj tsam li 5 vib nas this xwb ntag na ces nag txawm paub tij tij tau tau zoo nkaus li lub ntuj hloov pauv kiag ntuj dub kiag lawm. Ces thaum ntawd ces lub suab uas ua npua quaj ntawd na txawm hloov kiag ua lub suab cua neeg heeb no mas lub suab no mas nrov nqaj to puag pem hauv roob tib pliag mas nrov kiag puag nram kwj ha tuaj. Thaum ntawd yawg Pab yawg Meem nco ntshai, yawg Pab tias, Ua dab tsi os, dab tsi os, dab tsi os? No ces yawg Vam Thoj hais tias, Nej cov ko tsis tsim txiaj kiag na, tam sim no ces peb ntsib xoos lawm na. Ces tib pliag ces hnov lub hav zoov ntawd mas tawg khib khib kaug kaug ua cuag li ib phab zoov ib phab ntoo pem mas vau tag nrho los li lawm. Tib pliag mas hnov kis kis kaug kaug ua cuag leej twg dov pob zeb qhov pem roob los thiab lauj. Ces Pab ces tau ris ces laim mos nyoos, tej tug ces tso zis txuj txej txuj txej hauv khaub rig ntawd lawm. Thaum ntawd yawg Vam Thoj mam li nqa kiag ib tug noog thiab nqa kiag ib thooj mov tawm plaws nraum zoov, yawg Vam Thoj thiaj li hais tias, Nyuag yaus tuaj nrhiav noj nrhiav haus, rau kaum dej kaum hav tuaj dab tuaj do tuaj huv xwb. Yog tias tau ua tub qaug nej xeeb teb xeeb chaw, ua tub qaug nej cov tsw liaj tsw av ntawm no los thov nej zam lub txim na. Los lub sij hawm ntawd mas tsis ntsiag kiag li, yim thov mas yim ua heev, yim thov mas yim ua heev xwb. Ces yawg Vam Thoj txawm hais tias, Kwv tij, kuv tuaj nrhiav noj nrhiav haus rau kaum dej kaum hav no xwb, koj los kuj nrhiav noj nrhiav haus rau kaum dej kaum roob xwb. Kuv xav tias koj thiab kuv thiab peb sawv daws nyob ua kwv ua tij, ib tug hlub ib tug na, tsis txhob lam sib thab plaub li no na kwv tij na. No los lub suab ntawd ces yim ua heev yim heev yim heev xwb. Ces yawg Vam Thoj thiaj tias, Kwv tij na, lus phem lus zoo los kuv hais tag rau koj lawm. Yog tias koj siab tsis quav dej los tsis quav ntsav, koj xav nrog kuv ua no los koj txhob tu siab na. Ces lub suab ntawd ces tsis paub hais li lauj, lub suab ntawd ces nrov nqa to rau pem os, nrov kis kis kaug kaug rau tod xwb ntag lauj. Ces yawg Vam Thoj txawm chawj nplho rau pem tsev pheeb suab ces txawm zaum kiag qhaib tes qhaib taw zoo li cov huv sam uas lawv zaum xa ma thib txheem nws tej khawv koob ntawd na. Yawg Vam Thoj nws txawm zaum kiag ntawd nws txawm qhib kiag nws lub txwv los, ces muaj kiag ib txi nyuj tooj rau hauv na. Yawg Vam Thoj txheem kiag nws cov khawv koob tso plhuav txiv nyuj tooj ntawd ya nrov le mus tib pliag xwb mas lub hav zoov ntawd mas zoo nkaus li ib khub nyuj los ib khub dab tsi mas sib ntaus plib plib plob plob mas hnov lub suab quaj mas nrov rig rau puag pem hauv roob tib pliag li 1 vib nas this rau voog rau puag nram kwj ha li lauj. Tib pliag thaj tsam li 2 vib nas this 3 vib nas this no xwb. Ces txiv nyuj tooj no ya nrov le rov qab los txog ces yawg Vam Thoj tib npuag tes poob thav saib kiag no, ub, txiv nyuj tooj ntawd ces kub mas dam tag ho, tseem los los thiab khaws ntshav thiab khaws ntshav thiab. Ces yawg Vam Thoj txawm cev kiag tes rau hauv nws lub txwv lauj kiag tau ib qho qhov quav ciab me me los puab tsuag puab tsuag tau kiag ib tug nyuj ciab, tshuab kiag khawv koob, tso plhuav ya nrov le mus tib pliag mas los ib lub suab mas quaj mas tsis paub hais li lauj. Ua hav zoov mas nqaj to, hnov mas cuag nkaus li tej xyoob ntoo tim lub roob sab tid os, tej me kwj ha pem mas tawg tas li ntag na. Ces tib pliag thaj tsam li 4 mus rau 5 vib nas this tus nyuj ciab ntawd ya nrov le rov qab los txog ces saib ces o yog kub tej ces pluav tas ho, tes taw tej ces pluav tas li. Yawg Vam Thoj tias tsis tau los peb ntsib cov tsiaj tsim nyaum los no. Yawg Vam Thoj txawm hais kiag yawg Vam Ntxawg mus khaws nkaus tau ib vaj xyoob los phua tsuag tsuag, hiab kiag tau ib tug nyuj ncaus. Yawg Vam Thoj txheev kiag khawv koob tshuab nrov fwj ya plho mus tib pliag xwb mas huv yuv hav zoov mas nrov kis kis kaug kaug ua plig plig ploj ploj li qub thiab lauj. Yawg Vam Thoj zaum txheev kiag nws cov khawv koob tas zaj tas zog mus txhawb tus nyuj ncaus ntawd kom tus nyuj ncaus ntawd muaj muaj zog ua kom yeej tus dab ntawd. Yawg Vam Thoj mas ib ce mas fws tuaj tas fws tuaj, fws tuaj tas fws tuaj. Yawg Vam Thoj txheev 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 thaj tsam li ntev, thaj tsam li 10 vib nas this ntawd ces tus nyuj ncaus ya nrov le rov qab los. Tus nyuj ncaus ntawd mas saib cov ncaus mas los ntshav li vog qhov txhia qhov chaw li no. Tam sim thaum ntawd tus nyuj ncauj ya plho rov qab los ces nws lub suab quaj quaj ntsiag rau puag nram kwj ha lawm. Ces thaum ntawd ces tej huab cua zoo nkaus li lub ntuj cia li kaj zus kaj zus tuaj ces tej huab cua los kuj tuaj tsis tshua muaj zog, kuj tuaj txias zias txias zias lawm xwb. Tib pliag thaj tsam li 30 nas this xwb ces pom hnub qub dawb dawb, pom lub hli twb ntsa ntsa puag tim npoo roob, twb muaj thaj tsam li 8 moos mus rau 9 moos ntawd lawm. Ces yawg Vam Ntxawg thiab yawg Vam Theeb thiaj li Nyab Laj tias, Khiav kab, khiav mus tsev kab. Yawg Vam Thoj tias, Tsis kam mus li ntag no. Thiab tus tsiaj tsis nyaum no los kuv xav tias ntshe nws yeej tuag lawm, vim rau qhov tias puag ta lub suab mus ntsiag rau puag nram kwj ha na ces kuv xav ntshe nws tuag rau nrad lawm. Hmo no no ces peb pw ib hmo ntawm no na, yog peb yuav mus tsev no ces tag kis peb mam mus. Pab yawg mas khaub ris mas tsis paub hais li lauj, ntub zis tsis yog ntub zis, ntub quav tsis yog ntub quav, tib tug tsw zis ncaus, tib tug tsw zis laus ntxiag ntag lauj. Ces hmo ntawd lawv txawm pw ib hmos ntsiag to tsis muaj teeb meem dab tsi thiab. Ces nyob rau hnub tom qab no ces lawv txawm npaj zog zeeg thiab lawv txawm los mus tsev lawm. Cov niag neeg uas nws khab khab npaum ub npaum no nws tias muaj tsiaj tsis nyaum lawv mas rho kiag phom tua mas ua zaub xwb ntag, cov niag neeg ntawd mas tais caus tshaj plaws li. Thaum muaj teeb meem dab tsi tuaj mas nws yog tus nkaum kiag pem nruab nrab ntag lauj, nws yog tus nkaum kiag puag pem tw es kom tsis txhob muaj dab tsi pom ne, nws xav kom nws yog tus tuag tom qab xwb lauj cov neeg ntawd. Tab sis thaum nws ua mas nws tsis lees cai li lauj, lawv hais li cas los nws ua nws zaj nkaus nkaus xwb lauj. Cov niag neeg no. Zaj dab neeg hais tias yawg Vam Thoj tus phim nyuj vais kuj los xaus li no xwb. Kuv vam thiab cia siab tias nej mloog tas lawm nej yuav kom like thiab kom subscribe rau kuv. Txawm tias kuv piav txhij txhij tsis txhua npaum li lawv piav rau kuv los thov nej sawv daws zam lub txim rau kuv thiab. Txawm tias kuv piav tau tsis muaj ceem npaum li tus xa tuaj los thov tus xa tuaj ho zam lub txim rau kuv thiab. Ho yog cas piav ib zaj dab neeg yuav ua rau kuv qhov ncauj mas qhuav aub ncaug piav mus piav los mas ib pliag yawg Vam Thoj, ib pliag yawg Vam Thooj, ib pliag yawg Vam Toob tuaj thiab. Thov nej sawv daws zam lub txim thiab. Peb mam sib ntsib tus ntxiv rau lwm zaj, ua tsaug, sawv daws nyob zoo nawb.